iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Hoy, Jaime! Panunutang tayo nga muna ti isawang mo. Tapno di kag kam malingag ibalikas. Nagpampanunit ako tabil eh. Kanya pala nga, tiket mo ay balikas ko. Ala, di ka nagsaupay. Nakasaganan ti truck apang iluganan kadagiti kalding. Tulungan dagiti kakadwa tayo abang isalta kadagiti kalding iti truck. Tara son! Nag-trip! Nakayat! Naglaing ka nga, Gibon! Palitugak to pa yabi na kalding! Ano niya? Sa klaro doon tayo maniho iti truck. Tumulong ako lang met ang mangilugan katakwada. Isungarot na si Murot nagiti kakadwa tayo. Tayo suda tayo pahinanday. Saan ka ta siya ka driver? Ya? Kasta ti kayat mo? Man, makabandong met nagmaniho iti truck kay. Isuada kayo, anti makamo ka dagiti kalday. Ay, Bele! Pwede masuwa tayo checkpoint! Padyang iteramidan tayo! Idiretsyon lang ta ti truck. Mailasin dan ti truck tayo. Nabayadan na kita ka mang ti animal quarantine checkpoint. Ha? Okay, meron! Hala, businam lang ida Jaime. Wala na! Ay talaga yan! Oo! Oh. Kita anti pa nagmaneho ma? Pasan nagiti pakdar nga slow down. Sorry! Sige naman! Slow down, gayam! Nagsaludo pa'y nagiti awanan pa'y na kamang ti animal quarantine checkpoint. Kaslawan ti inlugan tayo akaldi. Uy, nga ron! Lalabsan tayong ti checkpoint. Bili! Iparpatak ko pa iti panagmanayaw. Di mo unay. Makadaram tayo latay di paro hideout. Sige. Hindi ka ka di madanagan. Siyak di makamo. Naplat ti pilit ti truck. Malas! Ipaigid mo dagos. Sukatam adagos ti pilit na naplat. Buisit ti kasto yabihan. Buisit ta talaga. Anya. Mabubuisit kan sa highway. Nalpas kami na nagmerienda ka dagiti kakadwa tayo iti asidog ti tersena dito highway. Hindi ka pala nalpas iti trabaho, ha? Mabisinak mo itong bili. Kaya't kontag merienda. Wait lang. Hindi mo pa nalpas ti trabaho. Paano ba yung malpas ko ti mga sukat iti napla na pilit niya ay nadidak tulungan? Apay nga reklamo ka kat sikat ti driver? Isosi ka nga ro ti magsukat ti pilit. Anya? Di kan to pati mulong kadagiti kakadwa tayo anang ilugan kadagiti kalding. Taimbagam apahinan tega. Iso nga ita, di na ka magtulungan ta sikat ti driver. Trabahong timang sukat itinaplat a pilit. Boss! Malaman, Billy. Apay nga ita kayo lang asumangpat, ha? Nagparekot kami iti National Highway. Hindi agsubli kami iti Barbaro Hideout. Tapay! Pa boss, naplat kami ti pilit ti truck. Iso medyo nabayagan kami. Kat? Dagiti kalding. Ayan na. Adda ni Barbaro Hideout, boss. Good. Ala. Ibati mo diti mansyon ti inaramat mo akot. Tatilangan luxury car ko ti ipaneho. Di ka madanagan, amigo Sebastian. Ta iti mabiik. May deliveran kang kadag iti droga iti mismo arrest house mo. Well, amigo, 100% a primera klase asabu titad ko ken ka. Ama mo na puten, sana amang loko kadag iti sukik a parokyano.
Kasabay nga ro, Domingo. Bye. Oh. Billy? Iparpartag mo ba iti panagmaneho? Agapuran dagiti suki tayo aparokyano. Malaksid kem ni amigo Sebastian. Sa nga pulo pa iti nakasaritak itay suki tayo. Areglado, boss. Kwarta manan ti agururay ka na tayo, Billy. Kwarta manan. Ang toro, tunggal makita kita nga uping itigit ti kalsada. Masya na. Okay mo't mom. Kita am dagiti dato mga uping. Nagkatapaya dagiti dakulap dang agdawat iti kwarta kadagiti aglapas at tao. Ma'am, nagdungrit pa yun dagiti ang uping. Nabaybay andam. Kasano asan nga ba nagakasta dagiti uping. Ket awanan da iti balay. Kan kaduan kadakwada ti sana sumsumpra iti pagadalan. Ma'am Althea, Kaduan kadagiti uping agbibig iti kalsada. Kadagbanag to ang kriminal. Wano masursuro dan to ti agtakaw. basol mat lang dagiti daduma ang naganak. No apay anagado ti agkatang-katang nga ubing iti kalkalsada, ma'am. Awan mo pabasol to. Gapo iti kinarigat ti panagbiag. Kan awan ti umno pagsapulan dagiti tao. Isung agbanag ang nakakaasi dagiti pada at ang tao. Ma'am, Adala panunod ko nga aramiden. anya day tama. Kaya't ko atulungan dagiti street children. Ora iti simple lang ang klase ti makan. Ngam na sustansya. Ha? Iti da iti matlaang ang lugar ti pagkaangayan ti feeding program. Apara ka dagiti marikrigat nga uping toro. Ma'am Althea, Aga po iti bulsak ti magastos para iti makan. Maki-coordinate ka dagiti kamang ti ahensya iti lokal na gobyerno dito ili. Ibakaam mo kadakwada ti pang... gayam. Tulungan ta ni Ma'am Althea amang pakan kadagiti street children iti sintro tili. Mayat neta na panunot ni Althea. Wan gayam. Tumulong mat dagiti empleyado na iti restaurant para iti feeding program ni Ma'am Althea. Kaano day ta? Inton bigat mat lang gayam. Kinapod no na. Umay kita dito'y kundo ni Ma'am Althea. Kasta ka di? Wan gayam. Adda ka nung umay dito'y a close van nga agi-deliver kadagiti oatmeal para kadagiti ubing. Ang mga nusaron ti kotsenan ti close van nga umay agi-deliver dito'y. Nasayap nga rod nung kastagayam. Urayan tayo dan. Wan gayam. Gayam. Isudan ti dintang. Makitak iti tawa. Wan toro, husto ka. Sinaro no ti kotse ni Althea ti close van. Omay ka, sabtan tayo da. Ma'am, nagato a karton ti oatmeal ti na i-deliver ta. May waras ka ti amin na gito'y. Wan toro, maiwara sa amin na kita. Sana bali tadakkel ti naikasay iti imbayad ko. Amok ti area manager. Kasta ka di, ma'am. Wan, iti mismo a bodega ti oatmeal tinanggatanga. Tapos sigurado ang makalakaak. Ma'am, dito'y ka din kundo alutuan na giti oatmeal. Wan, sana bali. Mga yabak iti restaurant ko, iti mangluto ka dagiti oatmeal. Ay na, madam. Nalakalang matalutuan na gito'y. Da kamilangan kinigayang Miguel. Agdinulong tayo nga rod, iti kasta. Di kay unay mabannog ka ni Miguel. Tainton bigat pa ilang matiag sapa ang maangay ti feeding program para kadagiti street childrens. Ala, isingkil dagiti naripak asa mo itingiwat dagiti kalding. Babayan iti daytoy nga ramidan tayo. Saan basta maduktalan dagiti otoridad dagiti drug mule. Boss, may update na panunot nyo.
Maparti pa nga muna ti Kalding. Sakbaya maalam ti sabu iti mismo at tiyam ti Kalding. Wan, Billy. Utak! Ti aramatan. Tapno may lamang dagiti droga. Napudod ka dagiti otoridad ti Cebu? Isungagan na tayo lang. Hala! Ubing! Saya atin nga isingkil dagiti droga iti ngiwat dagiti Kalding. Painuman nyo ida! Tapno taras ang matilmunda dagiti nakaripak at droga! Nagpayagmatan ni Ma'am Althea ay tinapanan na. Itayak pa'y dito'y abay ti kutsi ang nakatakder. Tinasayat. Teksak man kiti no sa dino ti ayan na. Where you na? Dito na mi. Wait me na yo. Gutom na mi. Antay ka. May sangkon. Urayak lang, ti-reply na. Ay, kumatangak man pa'y kititik hindi. Matagtaganak namilan ang mga oray ka ni Ma'am Althea. Tata, kumatangak man ititalo hindi. Mga lakalatan, balasan ko. Piso ti may sakin day. Ay, excuse me, Tata. Saan ka balasang? Napagkalanak ka lalaki. Apay, di mo makita tinagdadakal ang muscle ko? Oh, pasensya ka na day. Sige, magpidotak na ro doon itikandi. At titi bayad ko. Yo, Awan pa'y mati-reply ni Ma'am Althea. Ang mga no, di na pa'y nabasa ti text ko. Sigurado, reply ng data. Kunakon kat, reply ni Ma'am Althea. Basa ka. Sa tanak, taado ti imot ko ang makmakan. Ada iti sango ti fast food chain. Iti imot gayang fast food chain iti balasiw a kalsada tayo ni darling ko. Ni Ma'am Althea. Day Jayan, makikita kong manipod dito'y nagtakdrak. Mapanak ikayan na. Adungag paiso ti imot na makmakal. Kapag iso, mabisina ko na yan. Stomach progress dito yan. Toro, pasensya kan ta na bayagan na kiti unat ti fast food chain. At ang namin kinasaritak at tao maipanggap iti feeding program inton di ka. Okay lang, ma'am. Anti parekot ko niya. Ay na, naghihimasan da ito'y hamburger. Dapay french fries na. Talaga nagnanam. No ka ba alam nga ibusan na kita amakan? Ibusam lang ta, Toro. Ay, apo, excuse me. Nagsuga ka. Toro ka, talaga? Wait a minute, ma'am. Nagdamalagip ko. Kastamat lang ti imbaga na kanyak abalikas. Asino itayan tinang... Juan! Malagip kon! Ni Miguel tinang ibaga kanyak itikas to. Anya? Ay, turo ka talaga. Kula naman kanyak. Agpada kayo lakit din itimbaga. Ay, una yun. Imbagamat ni Miguel Ticasta? Woon, ma'am. Toro. Adaman damagat kan ka. Sige, Ma'am Althea. Agdamag ka lang. Madagdakamat ng kadimat ni Miguel? Wano ada kadimat ibagbaga na kan ka? Maipanggap ka niya? Anyamatan. Ni Miguel man ang tinakaiturungan ti istorya. Toro, napaulimag ka. Ay ko, ma'am. Iti ka man. Di nakapay nadakdakamat kanyak. Awan mo ti may istorya na may panggap ka. Anya? Wan, ma'am. Sa bali mo't ababay ti kanayon adakdakamatan na kanya. Kasta ka di. Wan, Ma'am Althea. Ay, uwan gaya, ma'am. Sa dino pa yung iti papananta. Ija mansyon. What? Ija yung mansyon? Di ka matanagan? Awan ita ija mansyon ni ninong ko?
Siya ti makamukan kay Jay. Sigurado ka, ma'am? Wan. Aday ta. Asidagtan, Eja Mansion. Tumarak na iti nga agas. Maulawak manan. Amalia, anya ti mapaspasamak ka. Sumidir manan ti high blood ko. Marcelina, Anya? maulawak. Kayat ko ti agtugaw. Agkapsutak. Sige, asibayan ka. Mapantay ti sofa. Kumpot ka kanya. Anya nga tano itaray ka medyo ospital, Amalia. Saan? Kabaelak pa iti bagig. Yawat mo kanyak jay abani ko. Kasapulak ti angin. Siya kung timang pait kan ka, Amalia. Di ka madanagan. Masansalin da iti ang marikriknak, Marcelina. Amangan, no saan akong nga agbayag-pay dito rabaw ti daga. Anya ka din day nga ibagbagam, Amalia. Di ka man agsao iti kasta. Ibagbagak laan, ti posible ang mapasamak. Mariknak, ti panagkapsot ko. Di ka unay at pampanunod. Makapadakas kan ka dayta. Malagit ko ti anak ko ani Miguel. Nagsipat tayo jay. No nakariing akon iti parbangon. Nakariing utan. Tulungan naktuumutan na mapanaglako iti tiyendaan. Amalia, Kailiw ko mattanday ta nga aramid ko iti. Katamo, Marcelina. Nagbalin aso kimi iti ikan ni Althea. hasta ka di. Wen, iti damo apan nakakita kadwana. Naglagan tirik na. Gayam, adda pa ka inaigan na itibiyag ko day jay, nga anak day di Don Yasabel. Kasta akmat kan kwa na, edi damo na ti umay di ti balay. Oray lusaanin ang nagpabigbig, ang muklatan nga anak day di Doña Isabel. Takaruprupa na latan, dagiti nagpukaw adarakal na. Nailotlaan ti lubong Marcelina. Agasan, iti maysa nga aldaw apa naglako mi iti anak ko iti tiyendaan. Adda nagpaarayat a babae, anasipdot ti bagna. Dagos met at tinulungan ni Miguel ti babae. Kat naisublimot lakan kwa na, tinasipdot a bagna. Ha? Tidakdakamatak a babae. Kat nimet laeng Althea. Anya? Manipod iti daydi akan ito. Nagbalin anasingad da Althea kan Miguel. Kat idi agangay. Naamamok anaimbag na Althea. Kat nadakamat na ti maipapan kan ni Rosalda. Iti mansyon ni Don Braulio. Amalia, Ditan tirog iti panagpampalunot ko, Marcelina. Manipod iti lugar ni. Duapay nga ili tim alabsan. Sakbay amadanon mo ti ili da Don Braulio. Juan, Amalia. Adda nagatag ni Althea a restaurant iti ilimi. Maysa kadagiti kalatakan a restaurant. Kat dagiti laeng babaknang ti mapapan ijay. Natawid ni Althea dagiti gala day di inana. Oray ti kanlawidan day di Don Ramon. No umisom ni Althea, kasla makitkitak, ti panagisem ti nagpintas nga inana. Agpaiso dayta. Dayta ti puon kan gapo ti amin. Isong adak ita dito balay mo. Amang disturbukan ka. Di mo man panunutan dayta, Amalia. Agayam ta. Saan ka abaybay-an dito'y pagtaang nga? Agyaman ak, gayam.
Awan anyaman na. Wow! Ma'am Althea! Naglawat ti pasilyo dito yung mansyon ah. Pasig ang webless ti makita. Ay, una yon. Italaang ang makastrugak itibalay tibak nang. Wow! Sika talaga, Toro. Alam, sumurot ka kanyak iti backyard. Ado ti makitam iti aglawlaw ti mansyon. Sige, ma'am. Ay, mabitlaan turaw. Ma'am Althea, nang timplaak iti lemon juice para kada kayaw. Wow! Ha! Dayta ti kayat ko na Rosalia. Sigurado apres ko tinatimpla mainom. Unturaw. Sigurado anananam daytoy. Tahinuman tibak nang. Nagpintas pa'y ti design ti baso. Naimpis amaratidag. Alakit din. Ino mga munday ta lemon juice, Toro. Iti sanyag bayag, mapantan iji konto. Adalang kami napatingalag iti mansyon. Isa di magasta. Sige, ma'am. Arub-ubak tinatimpla lemon juice. Nagmayat ka talaga. Adda pa'y swimming pool dito eh. Kasla kayat ko ti bumato. Adda pa'y kumanatdang oras ni ni Ma'am Althea. Tagdi ko sa kumabay. Ha? My goodness! Adda sumungad na ang hell. Nakabating sa ni Ma'am Althea. Wow! Materiales fuertes. Toro, umay ka? Gida na nakaglango iti swimming pool. Hello? Mamangad na ka di, Toro? Kuna, gida na nakaglango iti swimming pool. Kita anak maglaktan. Ma'am Althea, diyak ko makayatan ti agriin. No tag-tagainap man da ito eh. Anya ka di, Toro? Anya ka din kisasawang? Umay ka din. Ma'am Althea, ang mumat nga awan timat ko pado kapag sukat ah. Si kalangan taglangoy, tabuyahan ka. Anya? Uy, ma'am, buyaag langan ti panaglangoy mo. Buyaan ka langan. Turaw, kakaisuna nga daka dito'y mansyon. Agbusog ka. Nagadua po tayo ti linutaw. Kasta talaga ti Ramidak na Rosalia. Mamaminsan lang ang mapasamak itibiyag ko ti kasoy. Iti pa'y nalawa alamisaan tibak ng tipana. Ay, ala, nuad dapay kasapulan niya, ma'am. Turaw, ibagayo lang ang kanya ka. Sumango kamatan kada kami ang mga Nana Rosalia. Ay na, ma'am. Ado pa itaramitak iti kusina. Kan may isa, nabsugak pa itakalkalpas kula ang anagmerienda. Itay nalabak dagiti nagmurngan ni Don Braulio. Sige, ma'am. Panawan kayo pa'y. Ma'am Althea, kaya't kumat amaramanan ni Miguel timakmakan dito mansyon. Mabalin ka di ang mga isupot ah. Sika ang talaga, Toro. Mabalin ah. Di ka madanagan. Nayunak pa'y tiitad mo amakan ka ni Miguel. Siyak amis mo ti agluto para kay Kuana. Wow. Nagmayat ako ng tinapintas amata ni Ma'am Althea. Kan nagmayat akitaan tinaglabaga ang bibig na. Oh my God! Kaano nga ta ang malips to lips ko ti bibig na? Toro? Ada ka diro kiti tiropa? Kita anak madlaktan? Ah? Ay, ko ma'am! Awan! Adda lang malaglagip ko ma'am! Awan! Kasta agpaisong! Nakulimakan dagiti kalding, Billy. Kaya't masawan, nabsugda iti shabu. Wen boss, kailangan pa nang i-deliver mi kadagiti drug mule ti Mauroray. Urayan tayo ti nga oras, Billy. Sana bol, tanakasarita kon dagiti nagorder. Saan na may sa lugar ti papananyo? Areglado, boss. Kat
Agsubli ako ni Mansion. Orayan nyo tiyawag ko. Tapno may deliver yon dagiti drug mule. Dayam, kukam amin dagitoy, agkakaimas amakmakan. Sa dinutin na nga laam ka dagiti amakmakan, Toro. Ijay mansyon ni Don Braulio. Anya? Iti mansyon ni Don Braulio, kunam. Uwan gayam, inawis nak ijay ni Ma'am Althea. Nakitam ka di dyan ni Don Braulio. Saan? Isungarod anaturod ni Ma'am Althea anangawis kanyak ijay mansyon. Tawan ni Don Braulio. Alakitin, ramanamon dagitoy amakmakan. Nagaton. Ang mga no saan may bus na kita. Adda pa'y matrabi. Kanam di ka ba alam akanam ita? Lumabati, para inton rabi. Sa maysa, sumarunumot lang ni Ma'am Althea dito'y kundo. Ta iso ti saritaan mi ita eh. Naglayon pa'y ngamin iji restaurant na. Tadda ka no kasarita ng aplikante nga agtrabaho iti restaurant. Kasta ka di. Undayam. Oh, alakitin. Tira ang undag iti makmakan. Amok amabisin kamatan. Sige, tira! Dayan, nag-text ni Ma'am Althea. Saan ka nun ang matuloy nga umay dito'y kundo? Agkikita tayo ka nun ijay sentro ti ili no bigan. Wano ijay pakaangayan ti feeding program. Kasta ka di. Wan gayam. Ada ko madamagakan ka. Anya day ta gayam. May panggap iti mansyon ni Don Braulio. Anya tinadlaw mo iti dayja lugar. Ay sus! Naglawa ka nagpintas ti mansyon gayam. Malaksid iti dayta. Awan ka di ti karkar na nakita mi jay. Ah? Ay kwa gayam. Talo a bodega ti nakitak ijay. Dua iti sikigan ti mansyon. Kan maysa iti likudan. Ano niya? Iti mat main gate. Dua mat tagbambantay a security guard. Saan basta-basta makastrict ni asino man iti mansyon gayam. Apaan ako ng tikasta? Dua lang ang ngagpaiso ti para bantay a security guard. Ngam nangato mat ti gate. Kastamot ten iti pader anay palawlaw iti mansyon. Ay, nagpintas siya. Ay sus gayam. Makaturturo kak matan. Ala, ing ka maturugan. Sika ngay, di ka pa'y maturong. Saan pa'y? Kahit ko pwede agtalina dito'y salas. Umuna ka na maturog. Talaga nga ingagarak nga impasyar iti unad kan ti aglawlaw ti mansyon ni Toro. Iti kasta, amo na day ti ang lugar. Ibagpakitak lang kanininong ti kinasayaat ko kankwana. Ngam iti likodan day ta. Palpaliiwak dagiti madi nga aramid na. Saan nga gnanayon ti madi nga aramid ni Ninong Braulio? Well, saan nga gnanayon? Sir Miguel, nasapa kay malati dito'y pagnanada makundo. Takayat ko mati tumulong iti feeding program ni Ma'am Althea para kadag iti marigrigat nga ubing. Nasayat nga rin no kasta, Conrad. Sir, amang ano may tulong ko kada turo iji kusina. Kabalan dan ti agluto ijay. Adda nagapo ijay restaurant ni Althea, amang luto kadag iti oatmeal. Dalaka lang alutuan dag ijay. Sa bagay. Ala, mapankalatan ijay kusina, tamang timpla ka iti kapem. Adamat ng tinapay ang nakaparabaw iti lamisaan. Sige sir, kinapudno na. Sa anak pa yan nagarmusa. Kami naman kanya sir. Nagkagat. Isupayan amis mo iti agitad kadag iti ubing iti makmakan. Wen nga rod, sana mabambannog. Nasingpet kan nagagat ni Althea. Sana naimot. Uray ni Turo agaya mo sir. Kanayon nga da iti abay ni Ma'am Althea. Saan ang makaadayo kan ko na? Talaga kasta ni Toro, Conrad. No sa dino ti ani Althea, sumurot mat ni Toro. Sir, tikot si ni Don Braulio tinagsardeng iti saan unay nga dayo. Wen nga rod, naman nalaki di da ito nga aramidan ni Althea. Dayjay, dimsagdan iti kotse. Kadwa pa ni Don Braulio titiprong abuyot na ni Billy. Di kagpadpadlaw, Conrad. Siputan tati aramidan da ditoy. Wan sir. Kita ang ni Turo sir. Naging inayan nga imadayo, hindi makita na ni Don Braulio.
Wen, kat umasidagdan itayam ni Althea. Anya ka ti aramida. Warwarasem mo ti makan dagiti mamirmiraot ka ubing. O ninong, maasyanak namin kadakwada. Aya. Ay, piman mat dagita nga ubing. Mabisbisinan da. Iya. Imbagam kumadagos kanya, ti panggap mo nga ramidan. Iti kasta, nakaitidak pa iti basit agatan. Tapnusan lang nga oatmeal ti ipakay mo kadakwada. Ikalaat lang amin, panunot ko ti kastoy, ninong. Sana pare. Taado ti imay ko akwarta iti kotse. Warasak iti kwarta dagiti ubing. Anya? Billy! Umasidag ka ditoy! Wen, boss! Apay ka di, boss. Ingkalan dagiti barya iti kotse. Ket warasan dagiti mamirmiraot nga ubing. Ngayon, boss. Apay Di pa. ka nagsaupay, Billy. Tungpalan na tanti ibagbagakan ka. Ala, agunay kan! Ngayon, boss. Paliwan tayo lang ti aramidan ni Don Braulio. Uwan, sir. Ikatan niyo iti makmakan dagiti kwarta nga itan ko kada kayo, ha, ubing? Sir! Salamat, sir! Nagsingpot kayo! Nagsingpot kayo! Thank you, sir! Ala, dagiti saan pa yan nawarasan iti kwarta? Umasidagan, dito yan ko! Ayan, sa kapatid! Oh, di ka titinuron. Anya nga pati pangpanggapan ni Don Braulio. Apay awar-warasan na dagiti ubing iti kwarta. Gayam, sa nga gasot apesos iti tunggal may sa ti warwaras na. Kat ni kita, kasto unay aragsak dagiti uping. Basta't paliw tayo lang, Toro. Conrad, awan ti panagtalag ko iti dayta alakay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya, inaramay ni Don Braulio ti kasta, ma'am. Uwan na na, Rosalia. Uy, narasan na iti ubing iti sagsasa nga gasot apisos iti tunggal maysa. Basta awak man. Taapay ngay naramid ni Don Braulio ti kasta. Idintaw tasaan anasaya at ataw ni Don Braulio. Panag ko nagat pamarang laang ti inaramid na, nana. Husto ka, ma'am. Saan nga garamid itinasaya at ni Don Braulio kadagiti tattao? At adapay kiti ngay ruruman na. Iti kasya nga inaramid na. Saan ako na nagtimtimag pa'y? Binaybay ak iti kayat na nga aramidan. Ay, nagbalain asan to iti imatang dagiti ubeng jay demonyaw ataw. Saan anasaya at ti ugalay ni Don Braulio? Anak ka di bagang kanyak, boss? Agda, iso pinaumay ka dito'y opisina. Anya ti bagam kanyak, boss? Ingkalan, tinuwaras ko at kwarta. Kadagiti ubing. Anya? Ngayon, boss. Kasano pa yung mahalak dagiti kwarta ngayon waras mo? Ang mga no nagastos dan. Talaga di mo usaran ti panunot mo niya, Billy. Ha? Bawyan dagiti kwarta kadakwada. Babaan ti panagpalimos da iti kalsada. Anya ti kayat yung asawan, boss? Saan lang ang panagpalimos ti maaramidan da? Nudikan. Agila ko da pa'y iti droga. Mawata kon ti kayat yung asawan, boss. Nasayat! Tanakaawat kan manara. Alam? Kasariton dagiti lalaki nga ubing akabailandan yaglako iti droga.
Ariklato, boss. Nalakala nga ramidan da ita. Dagiti menor de edad nga balin apo, sir. Ket pulos asaan apagatapan dagiti otoridad ti illegal nga aramid da. Iso nga ita madlan, ingkakasarita dagiti ubing. Apay di ka dimdim sa agditi kotse, Jaime. Masaduta, bili. Masadot ka ko na. Uy, kay gayat ko, tiyan, talina dito kotse. Kaya miti sumurutakin ka. Iji opisina ni Don Braulio. Anya? Amo ko, hindi nagalas nga ugali, bili. Abangan no, adamanin pang ibaw ng kanya. Talaga nga dapang ibaunakan ka, Jaime. Anya, ay kunakon kaya. Ops, di ka nagsaupay. Dahito ikat na ingat abilin ni boss kan ka. Anya, matenti kasto abiyag. Makauma. Basol mo matlaan. Tapay ngamin adi kasi murot itay iji opisina ni Don Braulio. Tapno si ka mismo tinakangag iti pangibaunan na kan ka. Anya nga minayati pangibaw ng kanyak ni Don Braulio. Ingka kano kasarita dagiti mamirmiraut nga ubing iji sentro ti ili. Tagila ako da ka dagiti droga. Anya, ay jackpot patsin da ita. Amangan no, manglamang ka man ang bili. Anya? Amangan no si Kamati nang ibaganda ita ni Don Braulio. Sana siya. Si Kamati kadwa na nagiwaras iti kwarta. Kadagiti minor de edad. No di ka mamati. Adi si kati mismo mapan iti opisina na. Sapay napudot ti ulo na ita. Anya, Ala, mapankan itayan na. Tapno di mo matko na nga agululpudan. Amangan no paltugan na kapaykit di. sabi nga ron nga, umisum-isum ka ngay dita. Makamu ka no di ka mamati, Jaime. Wiset. Ala, papanak nga roda niti pangibabaw na nakanyak. Amangan no, pagpupungtutan nakpay. No, mapanak iti opisina na. Agtungpal ka matlagayam ng madupay latisaw. Di ka madanagan. Takadwaan ka iti ili. Ngam sana ka bumabati kutse, ha? Ala, Jaime. Pagandaram nga rodan ti kutse, tamapantan. May sak man ni Jaime. Manal tumot nga man. Day tala babay as sexy ti adda iti panunod na. Day jay. Kasarsarita na dagiti minor de edad na lalaki. Agasan. Nangitad pa iti kendi ka dagiti kasarsarita na. Aguri ka. Saan akin di dagiti nyawat na? Nagdikat marihuana. Tijas ki Jaime. Impadawat ng dagiti marihuana nga imot na nagkapo iji baro hideout. Agsublin diti kotse ti awanan bayin. Uraya ko. Marcelina, kadwaan ka na mapanaglako ka dagiti binuras mo anak natin. Saanan, Amalia? Imbag kumaano awan saksakitan. Kabaalak ti bagig. Sa maysa, saan ang nairuam ti bagig nga awan ti aramidan na. Iso atulungan kan. Agtalinagad kalatan dito balay. Siya ko ti makamaw. Kandi ka unay aggargaraw Tama nga dumakapadakas kan ka tinalabas apa nagtrabaho. Nakababain pa ikit din kan ka, Marcelina. Papakanak laang dito'y balay mo. Di ka man agsasao iti kasta. Kaslasaan ta nga agkayam. Sige, tanay. Nakasaganan dagiti mapan ko ilako kadagiti kaaruba. Panawan kan, Amalia. Mamang Althea, nasiputam ka di itay ni Bilay. Anag ka po iti opisina ni Ninong Mau. Saan nga na? Apay ka di? Kasla makapungpungtot mag. Nagsakit ti pa nagkitkita na. Talaga akas di tilangan ni Billy. Kanayon ang makapungpung to tilangan na. Sungani mo iti nakita kin ni Jaime anakalugan latan iti kotse. Apay mat ni Jaime, nan. Agkat katawang agmay-maysa. Inton kwan, kalaat nga gulimag. Saan nga ta nga epekto dahi di droga nga aramatan da? Ha? Un nga agpaysoan niya. Tagar aramat da iti siyabaw.
Nasiputak ididabili ken inso nga umag. Nana, baybay am lagta ida iti kayat dangarangidan. Basta saan da nga agdangran. Sa bagay, husto ka, ma'am. Liklikak langan ida. No umay da dito'y mansyon. Ay, nakaamamak ngaming tilangada. Anya nga iti imbagakan ka ni Don Braulio, pili. Mayat man. Imbagat kan ko ala nakasaganan dagiti tambay ang minor de edad nga aglako ka dagiti droga. Ay, Diyos ki kamay. Sika, timbaw ni Don Braulio ang makisarita ka dagiti agtutubong aglako iti droga. Kaputa sika timuna ganapan nakisarita kini Don Braulio di opisina na. Sa nabali tayo imbagak matan kan ko ana. Ti imbagam kanyak itay maipanggap kadagiti nakasarita nga agtutubo. Jaime Velasco. Talpasan nga iti panaggaputa diti mansyon. Sa dino nga iti papanantamanay. Mapantay di daan a hideout. Anya nga iti aramidan tayo jay. Inak dumawat iti kwarta ka ni Don Agusto. Ijay nga minti kayat napag na edan, taasidag iti baybay. Sigurado ka nga ikan na ka iti kwarta da dya doon. Win, basta urayan na kiti unag ti kotse. Tasumre kaklatan iti silid na. Anya nga minti aramidan nyo dyan silid na ya. Awan bibiyang mo Jaime. Ikang kantulangan iti kwartam. Kalpasan iti panaggapok iti silid na. Agure ka man bili. Apay? Saan ka de nga damat iniawat kan ni Don Braulio a kwarta? Napinibos mo. Sikamat. Siyempre, at dapay Ngam kayat kulangan ayunan ti kwarta. Nagadulang arodan ti kwartam. At dapat dyan naglakon tayo ti Shabu. Iti amamam. Nagadulakit din na sa Jaime. Siya kung dagmaneho ti kotse. Tapno awan mat ti maipagpagak. Nay, nakapunlos ka mo, ma'am. Sa dinaw, ti papanam. Iji ayan da Nana Marcelina, Nana. Kaya't ko lang ako mustaan. Ay na, kaya't kumuti sumurot, ma'am. Awan ti aramidak kita dito'y mansyon. Kasta ka di? Un, ma'am. Kaya't kumati makisarsarita kini Marcelina. Nabayag mo't dyan na udi nga ipapantay di balay na. Wanya rod, Nana. Apag isong araw, isaganak pa'y dagiti itad ko kankwa na ataraong. Tulungan ka. Iti kasta, mabibiit. Nabayag ka na pandaglako ni Marcelina. Aldawan. Ay, tila enggan pa nagluto. Ti maitulong ko kankwana. Imbaglakit din tanasingpet amang tultulong latta kanya. Ay, uray kasano ti gagar ko nga agawid iti lugar mi. Awan meten ti pagawida, tanauram meten jay balay mi. Sana bale, addan tulat tagundaway nga agsubliak ijay. Sa maysa, adamat kakabagyak iti lugar mi. Tinasayaan. Mapanakit din ijay kusina, taagluto Ma'am Althea, magagaranak mo ten ang makakita manen kini Marcelina. Sana bale, tanapartak mo ti panagmanehok iti kotse. Daras ta makasangpat iti balay na, Nana. Awon kaya, ma'am. Agsipot ka laeng Apay, Ay, amang ano at damanin mang butbuteng kadata. Diyak kayatin maulit pa yun na pasamak iti kadata, ma'am. Nana Rosalia, panagkunhag, natalgad ta. Awanin day jay amang butbutan. Ay, agasam. Takla at labtan ang nagbalangan dagiti lalaki iti kalsada. Kat sinurot data a pinaltugan. Awan ti rumbang apagdanagan ta. Natalgad ti kalsada nga agturong iti lugar da Nana Marcelina. Ma'am, iti dayto yakinabakat kaun. Adoon dagiti padas ko may panggap iti nariripok a panagbiag. Nang runa iti ima ni Don Braulio. Nana, Maipalagip kanya dagiti padpadas ko.
No kastoy ang mapanta iti balay ni Marcelina. Nana, No maisublik la kumati panawan. Diya akong simsimra kas may sa ababaunan ijay mansyon. Idi na amok dagiti dadakkel mo. Naadda anak iti kirad nga agtrabaho iti ijay mansyon. Takasano, masansan asumarungkar dagiti dadakkel mo iti mansyon. Nakaanos da kada kami ababaunan. amom nana, tunggal man nakamat yung dagiti dadakkel ko. At adda, akailiw ko ita. Ngamin, ibalbalik ka syulat ta dagiti nasaya at anaramidan da kada kayo. Wan, ma'am. Saan laeng ada kami ababaunan ang nasayaan da? No ikat uray dagiti sa bali a tao. Talaga na idumduma ti kinaimbag da. Nana, Kaskan ka, ma'am. Kas talagdan ti aramid day dinam. Managtulong ka iti padam a tao. nana, Kita, kat napanunot mo at tulungan dagiti ubing a marigrigan. Di mo kaya ti makakit kita iti ubing a mabisbisinan. Kas damat day dinam, ma'am. jak amo no apay akalatlatan amariknak ti asi kadagiti ubing nana. Jak amo. Nagbayag matan ni Billy iti silid ni Don Agosto. Anyari nga ta tiraramidan dayjay. Nabayag mat sa anak kay may dito'y daan a hideout. Nagitilangan na dumaabuyot ni Don Braulio tagbambantay dito'y. Papakairamanan ni Don Agosto. Dayjay. Kay mormat langan ni Billy ti silid ni Don Agosto. Ay, ang yaman na. Makasubli kami ni Jay baro a hideout. Nagururay kami ni Jay tayo inumakara. Nagturungan dito'y kotse ni Billy. Uraya kon. Kumusta nga my friend? Di may kurtak. Anya kwarta masasawang matay ni. Diyos kay kamay. Imbaga may tayo ngay kanak iti kwarta. Kalpasan nga gapo kay ti silid ni Don Agosto. Itad ko to baro hideout. Sana dito eh. Payat kung arudo na may gaman ti kwarta at Billy. Iso nga itad man kanya. Sigurista ka talaga. Narigatan. Ang mga numalipatan nga itad ti kwarta. Sayang na. Adag tok-tok-tok. Ay, ang mga no ni Marcelinang dayta. Halo kataktiri daw. Mar... Ha? Sika. Nana Amalia. Amalia! Rosalia. Anya ti ar-aramiden nyo dito eh. Amalia! Kumusta ka? Nabayag di ka nakikita. Dinakarakupan, Rosalia. Saan? Pagkit nilasan. Tagpulos ni Lamlamad ay ito ay apa nagkita ta. Saan na pala sa Amalia? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Althea, Rosalia, at tinalamiis a Diyos kan tinapay. Pasensya kayo, taday ito lang ti may pamerienda. Unay kalakit din, aya Amalia. Saan kami nga imay dito, itapno agpabisita. Di kapatgan kanyak kita. Kat tinaunday apanawan. Nakita kamot laeng. Excuse me, Nana Rosalia. Nana Amalia, panawan kayo pay. Iti kasta, makapagsarita kayo ana imbag. Rosalia, aklo na. Kailiw kamutan agayam ko. Diyak mailibak na ina.
Ay na, Amalia. Kunak no di kan makita pa'y. Kat iti da ito'y pa'y alugar. Di pagsinarakan ta. Si kalaang tinabayag asaan ang nakakita kanyak, Rosalia. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Kinapudno na. Awanak ko maditi balay ni Marcelina. No sa anak alimiklikan ka iti kalabas. Anya? Ibagakkan ka ti pundo. No mabalin. Diyak kayat ti agpakitakan ka. Anya? Ngam. Awanan ti maramidak, Rosalia. Nalabit at ipanawin ti nang iturong kadata. Tapno agkita tamanan. Anya ka din dagita sasawam, Amalia. Apay alikliklikan na. Gaputa jak kayaten alagipan tinapalabas. Wenno tinapait, anagbanagan ti biyag ko, ija mansyon. Amalia, awan ti amok ang nagbasulakan ka. No apay aliniklikan na. Saan akon nga panpalikaw pa'y? Amangan ngamin, no maibagam ka ni Don Braulio, no sa dino ti lugar nga ayan ko. Anya? Mangmanggad ka pa'y lang aging gaita ka ni Don Braulio. Kat day ta ti rason, no apay ajak nagparang kada kayo ka ni Althea. Idi imay kayo ijay balay. Ha? Tilang malagip ko anapanan mi abalay. Kat iti balay da Miguel. Rosalia, Kayat ka di asawan da ita. Ani Miguel, kat isaw ti anak yukin ni Don Braulio. pang-aasim. Tadi mo balik senday ta, Rosalia. Kagurak adegan. Isumat lagayam. Nga itida mo pa'y lapan nakakitakan kwa na. Kat naglaganan tirik na. Kan karupropam launay, Amalia. Nabayag akin nasaritak idi ni Miguel iti restaurant ni Ma'am Althea. May panggap iti karupropa na agayam ko. Kayam, sa anak ang nagbitot iti pananipapan. Puno kayam Huston, Rosalia. Mabalin yun ti pumanaw ka ni Althea. Anya, Nalawag mo't siguro ti imbagak. Pumanaw kayon ka ni Althea. Amalia. Nakaul-ulimak ni Nana Rosalia ang nakatugaw iti hardin. Manipod simmangpot kami ang nagapo iti balay da Nana Marcelina. Saanin ang matagdagari. Tinasayaan. Asit ka kat kasaritak. Jakmat ni Namnama ang masangpatan mi ni Nana Amalia iti balay ni Nana Marcelina. Husto siya atap ko idi ako kwa ni Nana Amalia ti bag. Anak kitak, anak kaparabaw iti sofa. Ngam inlibak laang ni Nana Marcelina. Nana Rosalia? Sigamat kaya, ma'am. Nana Rosalia? Pakawanan na. Apay nga kidaw ka, iti pamakawan kanyak, ma'am. Gaputa nagilimot akan ka. Anya tinlimad mo kanyak, Ma'am Althea. Tinaamwak maipanggap kada kayo kay ni Nana Amalia. Ken kang runaan ti amin. Ti maipanggap iti bihag ni Miguel. Ma'am Althea. Nabayag kaya man anaamamom ni Amalia. Kanti anak na ni Miguel. Uy, Nana. Amukon ti amin. Kaya't ko idi nga ipakita ka ni Nana Amalia. Ngam kastay na ko, Nana. Limiklik ka data. Ma'am, Inala na amin aladawan na iti balay na.
Tanukas pangarigan sumarungkat tamanan. Pulos nga awan pagilasin nga itiday di abalay ti pagnana edan na. Ma'am Althea. Napagsisilpuan ti amin. Kanti na ibaga na itay. Sika tiga po na no apay apimanaw iti lugar da. Sika, Nana Rosalia. Para ba ang ngam sa anak pa'y ang makaturog. Niyamat lang Nana Rosalia tinangibaga kanyak idi. Iti may panggap iti gayam na arina mas ni Ninong Braulio. Katsigon kan kwan. Nagbunga ti panang ramas ni Ninong Braulio kanina na Amalia. Kat ni Miguel, ti bunga na. Nakiroda ito'y ang mapaspasama. Masyanak ka ni Miguel. Pasaan na nga amot mapaspasamak maipanggap iti putpud no akin at taon. Ibagak nga takan ni Miguel ti ayan ni Nana Amalia. Ipakaamok nga takan ko ana. Gayam. Anya ter aramidam diti parangan ti kondo. Miguel Gayam, nasaya ta si Mangkatan. Apay. Itay nakapay ngor-urayan ni Ma'am Althea iti salas. Kaslagda na patag nga ibaganakan ka. Kasta ka di? Wan Gayam, seryoso mat. Wan kan saan lang tisungbat na iti damdamagak kan ko na. Ala. Sumrak ta nga raw din iti kondo. Amang ano napatag ngagpaiso ti baga na kanyak. Mabit na ang Gayam. Oh, tapay Gayam. Adda ka di inaramid mo asaan ang nagustuhan ni Ma'am Althea. Abday ta ka manan ako nak. Anya ko mga iti mading aramidak kan ko na. Ala, mapantakit din iti ayan na. Apay at ito'y igit ti baybay tinapili na pagsaritaan ta, Althea. Kaya't ko nga minabuyaan ti sunset, Miguel. Lumna kan dya init. Kat inton madanon ti agsampal. Mangrogi manin ti baro nga agpang iti biyak ti tao. Nagmaya ti panagurnong dagiti ulap. Ano kita am animbag. At dadagiti mapukal nga imahe. Althea, Nagbiit nga glabas ti oras, akas matlang iti biyak. Dagiti nagurnong nga ulap iti tangatang. Nga iti apagdarikman. Maiwaras dan, babaan ti angin. jak matukod ti kay papanandag iti balikas mo. Apay ka di? Agbalin a simple lang ang tibiyag no awatan ti kinapod no. Adadag iti banag, wano pasamag. Anarigat nga ilaw lawag. Katila ang panawan ti mangikiya. Tapno agbalin anasaya at tibiyag. Althea, Amerisam anaimbag dagiti ibagbagakan ka. Di mon orayan alom nagdya init. Kan maiwaras, wano agpukaw ang maming pinsan dagiti ulag. Anagornong iti tangatang. Tatidakta kamatak nga imahe. Katinang. Idata na sa babay. Sa pulamon, ti barong agsapang Miguel. Althea, Di ka madanagan. Siya ti agserbi nga init. Kat silawak kinasipngan adalan. Dagiti awanan bain. Nagbayag dangag sa saritay ti igid ti baybay. Insadag pay ni Althea ti ulo na iti abaga ni Miguel. Kabayatan ti panagsarsarita da. Aprosan mat ni Miguel ti bukot ni Althea. Banag asaan ang maaramid idi kanyak ni Miguel. Talaga pagsaksakitan dati reknak. Piryong, pagandaro mo ti kotse. Kat pumanaw tan iti dayto alugar. Diyak mairosok ti makitkitak ngar aramidan da Miguel kan Althea.
Sumampatan na nena kanti driver na. Sabtag ni nena. Oh, nena. Nagaponyo ti driver mo. Apakay nga ita kayo lang nga sumangpat. Napanak iti ayan tigayam ko. Iti kabang-ibang nga ili. Apay nga roda kasta ti langam. Nagsabati kinay mo. Ada ka di parekot. Di mo ka di nagustuhan, di kinintag mo kanya kakutse. Saan na iso ti parikot ko, Mayor? Anya harot? Ano? Di mo nagustuhan, tihintad ko kan ka at driver mo. Tay tamot lang, sukatak ti driver mo. Ado ti mabalin ko nga isukat. Di mong ikaskaso ti makikitang alangak ita, Mayor. Unat mo di kan agawid dito'y balay. Kat agnagkan iti balay ti mayor. Tatang, Damag ka kat adapayan ko tiyem ngayon regalo kan ka ni Mayor Karyan. Baknang kagaya man, tatang. Sa bali ti tenor ti sarita yo, ha? Jak kayat adanggan. di mo kaya't adenggan ti kinapudnaw. Ar-aramatem laang ti mayor para lang itibukod mo apag saya Puston, tatang! Na, nabugkawan nakpayan, nena. Imbagak maten kada kayo ti makagapo. Saanan anas kan nga ulit-ulitak pay nga ilawlawag kada kayo. Ha, nagbastos ka na sumungsungbat. Dakilan tinagbaliwam gapo iti minamaag nga ayat. Saan amin namaag ti panagayat ko kin ni Miguel, tatang? Bidot day tangay bagayo. Talaga adi na kung dengdenggan, nina. Kasano kumadenggan kayo? Kat kontra kayo mat iti panggap kong aramidan kin ni Miguel. Tanagam ti panagsasaong tamangan numakabil ka. Sige! Kabilandak no iso ti pagayatan nyo! Anya. Ala, sungbatar na pa'y. Tadyak bumdeng amang kabil managkin ka. Nina! Na, pimanaway na nagsangsangin. Jak pulos ni namnama. Akabailan na kun asopyatan ti anak kao. Jak pulos ni namnama. Saan ka nga gawin pa ije balayo? No kayat mo, agnad kan iti may sa kadagiti balay ko. Talaga akas ti kayat ko, Mayor. Diyan kun kayat ti agawid pay ije balay. Maragsa ka na iti dayta apangatan mo. Ala, itad ko kan ka ti may sa balay ko. Kat itadyaman nga oras sa rongkarang ka. Wan, Mayor. Basta ti kayat ko. Mayadayong ak iti amak. Tapno awan tubang iti kayat kong aramitan. Nasaya at dayta ana panunot mo. Di mo kaskaso ti amam anilakay kabo. Agasan, tadi na inawat ti itod ko kan kuha na akwarta. Mayor, Makaasasawa akon. Magagaran akon mangikot kan ka. Iso nga ita, palugodamon ti marikrik na. Mayor. Adda nagtulagan ta. Saan ka? Nagamdya kon makauray. Nang runa kat makitkitak tinaglasbang kan kinawas na iti lupom. Apa man ama kay balasak. Kukwamton ti bagik, Mayor. Nagsaritaan tanday ta. Iti day tangay bagbagam. Kasla bumtak ti barukong ko gapo iti nakaro agagar ko. Nagrigat ti agtepal, nena. Asidaga ko iti restaurant ko. Kalpasan ang makasarita ti operation manager. Mapanag iti balay ni Nana Marcelina. Kaya't ko ang makasarita ni Nana Amalia. Althea! Ha?
Nena? Kumusta kan, Althea? Nabayang asan ta nagkita? Nasaya atak mat. Sika? Kamusta ka matan? Di ka nailasi na dagos gapo iti langam. At adapi mintas ka. Kan madlaw ang inginaan dagiti alahas mo. Agyaman na, tanadlaw mo dagiti agkakangina nga osar ko. Di ko na mga ta, kat si ka lang ang ti makagatang iti agkakangina nga osar. Ha? Siguro, no makita na ita ti lalaki ngay ayata. Maawis tirik na naasumurotan kanya. Nena, Among Althea, jak kayat ti babae nga aga-agaw iti lalaki. Nena, anya ka din ti sasawam. Di ka maawatan. Di kan aging kukunapay, Althea. Inagaw mo ti lalaki ngay ayatak. Anya? Adayuwam ni Miguel. Di mo kayat ti masaktan. Anya? Balaagan ka, Althea. Iti kanito ang makita kayo kin ni Miguel. Amayat tilin na kayo. Adda mapasamakan ka. Adi mo magustuhan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasta timbaga kan ni Nena, Althea. Wan, Miguel. Pulos nga awan tinaisungbat ko kadagiti imbagbagan. Talaga anak lang atak iti langa kan ugali na. Isumat lagay masabalin tilangana. Idinaod yan nakita. Uray ti ugali na. Nagbaliw matan. Talaga adyak maawatan dagiti imbalikas na. Kat nagpangtapay kanya. No di ka adayawan. Ada ka no jak magustuhan ang mapasama kanya. Wah. Miguel. Ada damagakan ka. Anya deta, Althea. Itikas di adjar ni Nena kanya kitay. Ada ka di rumbang ama-amuak may papanikada kayo atwa. Ha? Sungbatan ako, Ma Miguel. Ada ka di rumbang ama-amuak. Ma'am Althea, nang timplaak iti no Ma'am Diyos. Ala, makatulong da ito iti panagkalma. At tuyo, Agyaman ang Nana Rosalia. ala, inumamaw, tapno maginawaan tirik nam. Sige, yawat mo mutla ang kanyak tilasaw, ma'am. Ay, Ma'am Althea, mabalin ka di ama-amwak no apayakas taunay tiguram itakin ni Miguel. Nana Rosalia. Pinangtaan nak ti babae nga agayat kan ni Miguel. Ha? Anya timbaganakan ka? No jak adaywan ni Miguel. Adajak magustuhan nga aramidan kanya ti babae. No kasta nga raw. Saan ani Miguel tiguraang Ma'am Althea? No di kat ti babae amang ipangpangtakan kay ti dakas. Kagurak ni Miguel. Kaputan na kulpot kanyak. Ninena nga insarag na iti restaurant ko. Katadagayang panagayat na kan ni Miguel. Ay, ma'am, denggan na kumaan na ibag. Saan laeng at iisip ti aramatem. Tapno mga miris kadagiti pasamak nga dapa kainaigan na kanayan. Nana Rosalia. Pagtipunem ti puso kan isip mo. Tapno maawatan na ti amin a pasamak itinagan ni Ayan. Nana. Talaga anak iraw. No tilang guram ti agar-ari di ta isip mo. Panunutong man anaimbag. Agayat nga tamot ni Miguel ken ni Nena. Nana Rosalia.
Naibaga kadikan ka ni Miguel. No ay ayaten na ti babae anak da kamataw. Saan, Nana? Matlagayam. Isu nga awan ti rumbeng apakasairan tirik na, ma'am. Agbaling kakitday anakip ka. Saan ka apa atew? Wano pa iluyos iti madi nga atap mo ken ni Miguel. Nana, Sa maysa, saan nga amo ni Miguel day tama rikrit nam? Di salunsod kat kastoy, ma'am. anya dayta, Nana? No kas pangarikan, tagayan ayat kayon ken ni Miguel. Ipalubos nga ta ni Miguel ang masakitan ti babae ngay ayatan na. Nana, Siyempre, saan? At adapay kitday nga isakit na ka. Gapo iti panagayat na kan ka. Nana, Dayto iti tandaanam, Ma'am Althea. Awan ti agdadamo kan ayat. Ti asino man ang makarik na kan ayat. Nagasat. Ta isaw ti mangpatibker iti maysa a relasyon. Dayta ti tandaanam, Ma'am Althea. Miguel, siya kun amis mo ti imay dito'y kundaw tapno kasarita ka, baraw. Apay ka di, Nana Rosalia. May panggap ken ni Ma'am Althea. Manipod iti naudi a panagsarita yaw. Agpupupuklatan iti silid na. Nana, Tiyak kaya ti makibiyang iti personal abiyag na. Ngamkas may sabaket anang aywan ken kwa na manipod iti maladaga. Biyang ko ti mangbagpaga. Nana, Tila ang jak magustuhan. Kat ti pangtaken kwa na ni Nena agayem mo. Kat saan akaw ngagpalpalikaw pahibaraw. Sa laknibam ti babae amang ipatpatagkan ka. ah, No maaramid mo dayta. Addagur uray agasat ken nagpayduma aragsak. Marikrik na kaun ti pagbanagan to ti biyag ti tao anatan-o ken nasingpel. Nana, Miguel Barao, sapay lakuma, tadi kagbalbalayo. Nana Rosalia. Nagmayat ti panagtumpong ti panawon. Ti ama nga adipon ni Satanas. Kat naadaan itinasingpat nga anak. Nana Rosalia. Nabit pa'y anaamwak da ito'y, Miguel. Amok adumtang to ti panawon. Nga agsabat ti tangatang kan ti tepang. Apakaisagmakan ti adipon ni Satanas. Anya kita ti kahit asawan dagiti imbagbaga kanyak itay ni Nana Rosalia. Jak maawatan. Ngamjak malipatan dagiti imbalikas na. Sino nga tatidakdakamaten na nga adipan ni Satanas? Ha? Ni Althea tinag-text kanyak. Pakamusta anak? Replya. good morning, Nana Rosalia. Kastamot kan ka, Ma'am Althea. Nasaya at nakariing kan. Nakaluto ako iti pagarmusaran. Nininong, Nana. Ay na, ma'am. Nariwot pa'y itay pimanaw akadwa na dagiti bodyguard na. Saan ang nagarmusar? Kasta ka di? Ala, sumango kan iti lamisaan, ma'am. Itasar kaun ti kanam. Agyaman ak, Nana. Tay paboritom apagarmusaran ti linuto. Aros kon pulo. Naglaok ti inapoy kan karni ti manok. Kan nalaukan iti nagduduma araman nga espesyal. Ay, Nana. Nagbandog ka pa'y anang luto iti dayta.
special dish ang nagapo iya Espanya. Nalagip ko laang ti agluto, ma'am. Ken si kamot laang tinangisuro kanyak. No kasano alutwan ti aros kon pulaw. Sika talaga, Nana. Dagiti laang babak nang ti makaraman iti kastoy aputahay. Kaputa nangina dagiti ramon na. Ala, agitan tan nga garmusar, Nana. Respetuan ta tilinotom. Anya, Amalia, itay pa'y nga agur-uray kan ka ni Althea, ijay salas. Rumuhar kan dito'y sileta kasaritam. Marcelina, Ang mga no, ada napatagay baga anakan ka. no mabalin. Katjakon kayat ti agparang iti asino man nga agkapo ijay mansion ni Don Braulio. Nasingpet ni Althea, Amalia. Amom day ta, saan ka di? Ala, ingkakot kasarita ni Althea, taitay pa'y nga agur-uray kan ka. Nana, Amalia, nabayag asap-sapulan na kayo ni Miguel. Ngam di kay madanagan kan kuwana. Kan amok no sa dino ti pagnanaidan na ita. Althea, kailiw kunti anak ko. Nabayag asaan kami anak kita. Kastamat ni Miguel kada kayo, Nana. Amoyo ka di? Malipod pimanaw kayo iti sigod a balayo. Saanin ang makatal na ni Miguel amang sapsapol kada kayo? Balasang ko. Sa dino ti pagnanaudan ita ni Miguel. Iti mismo ang kondo unit ko, Nana. Ha, Kalpasan ang nauram ti balayo. Awanin ti sabali pa'y apagnaudan da Miguel kantoro. Iso nga iti laangan kondo unit ko. Tinagnaudan da. balasang ko. Agyaman ak iti na itanga imbagam. Kaya't kun makita ni Miguel. Idamit lang, Nana. Ipan kayo iti kondo nga ayan daturo kan Miguel. Nasaya at nga rod kasta, Amalia. Kamaudyanan na makitambat lang ngan ti anak mo. Wen Marcelina, agyaman ak launay iti adukan ka. Di ka madanagan. Kanayon nga umay kasarungkaran dito balay mo. Unay kalakit din, aya. Kita pa'y nga umuna ni Miguel. Amok akailiw na kamutan ti anak mo. Saan kami nga rudan nga agbayag ka ni Althea, Marcelina? Ni Apo Diyos ti kumuyog kada kayaw, Amalia. Agturungan dito ayan ko ni Conrad. Iti da ito alugar timbaga na pagsinarakan ni. Sir, nasaya at tadakan. Napataglaw na iti ibagakan ka. Anya da ita, Conrad. Sir, itilasod ti talungal daw apa nagkatang-katang ko. Ada nakalap ko abaro nga informasyon may panggap iti droga. Anya. Sir, sa bali ti taktik adag iti drug dealer itan. Agaramat dan iti dingman. Tapno marigatan dagiti otoridad amang tiliw kadagiti droga. Anya. Sir, inton rabi imat lang. May sa akal ding ti ma-deliver. Itinalatak a negosyante dito ili. Ketikal ding adak da kamatag. Ket ada droga iti tiyan na. Anya. Sir, nalabit a pinilit dang insilsil ti droga iti tiyan ti kalding. Dagiti awanan bayin. Aramidan dati amin na pamuspusan. Tapno sana makadlaw dagiti otoridad. Sir, ada pa'y kang runaan may bagakan ka. Anya da ita? Ti grupo da pili ti mangi deliver iti kalding. Ket saan ka di ani Don Braulio ti amo dayjay ati prong. Awanan ti sa balipay. Conrad, agyaman ak iti da itang impormasyon. Anya ti plano mga aramidan, sir. Kas iti sigod. Lapdak ti panagwaras dagiti droga. Kan kang runaan na. Ti panagraira dagiti demonyo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Mapanak man kit di ijay nagsapalan ti dalan. Tagpalabasak man iti chicks, anak ka short iti nakiting. Awan ti maaramid ko ijay kundo. Wow! Talo at chicks ti malabsak iti tersena. Ang ginayadak lang amag na. Kapapurma at timag na. Kan umisamak iti nakasamsamit. Inasayat. Kablaawak man kit dida. Hi, beautiful ladies. My name is Turo. How are you? Oh my God! What happened? Napahinanak pa eh. Che! Kunadakit din kanyak. Nagpipintas dangag paiso. Ngam suplada damat. Oh my goodness! It hurts! Tikot chinidarling kong alteya. Isa tagturong dito eh. Ayun. Nakita na kon. Tani, agbusi na pa'y. Asidagan kita'y ayan ko. Oh my God! Ninano aman niya ti kadunga na anakalugan iti kotse. Toro, apay akit kita anak maglatan. Di mo matanyawat kanyak na itaig-igamam, abakan. Sorry na, Amalia. Maragragsa ka na kung amin nakakita kan ka. Unay kalakit din, aya. Talaga, adi ka nagbalbaliw. Talaga sa anak ka nagbaliw, nana. Guwapo aklata, ngaging kita. Gustong gusto ako ng mga chicks. Aya? That's true, Nana Amalia. Agpaiso ti pagbaga ni Toro, nana. Playboy nga awan chicks na. Anya? Ay na, Toro. Di mo pala inyawat ti makan ka ni Nana aman niya. Adun, di na isawang mo. Ay, una niya. Ay, sorry man na yan, Nana Amalia. Oh, adto yan ti pandisal nga da margarin na. Naimas da ita. Tasyak tinang ikability pa naman. Anya kumano si katinang ikabil iti palaman ti pandisal, Turo. Agbaliw ay ti raman ti pandisal, no sa bali a tao ti palaman. Siyempre, agbalin anay ni mas timakan. Ni special a tao ti pangisagutam iti simple laeng amakan, Nana. Aya, Mangan kakit din, nana. Di mo ikaskaso ni Toro. ay apay ngay asyak laeng ti mangan. Mangan tayo amin Unmat nga agpaiso ah. O sige, tirahan tayong ti pandisal habang mainit pa. Rabiin, Toro. Saan pa'y asimbang pat ni Miguel? Nakapanaw pa'y kit din ni Altea. Urayan tayo lang, ngaging ga iti madamdaman, Nana. Amok nga gawid ang dayjay. Masansan ka di nga agawid iti rabi iti gayem mo. Kasmat lang iti sigod ah. Kanayon ang marabyan nga gawid. Makaturturog kan san. Umunah ka na maturog. Taurayak pa iti anak ko. Nagsuya abak lang. Sa anak pa yung makaturog, Nana. Saan ka di nga na cellphone mo? Ada, Nana. Apay nga italang ang mapanunod ko. Awagan man kit di tinambar ti cellphone na. Ipakaamom ti kaandakon di ti kondo. Kuha nga Nana. Awan matilog na. Ibus na. Para lang ngamin iti may sangal daw, ti inload ko iti naminsan ngal daw. Urayak latang arudan. Sigurado ang maragsakan ang makakita kada kayo ni Miguel, Nana. Kasta akmat kan ko, ana, Toro. Talaga akailiw ko na una yung tigayam mo. Ay, gayam, Nana Amalia. Adda malagip ko. Anya na ita. Naira na idi api masyarak iti sigod apwesto tayo iti ikan.
Imbaga kanyak ni Julian, anapan kayo ije pwesto. Kat nadakamat na pa'y kanyak, anagawid kayo ije lugar tayo. Iso asinurot da kayo adagos kini Ma'am Althea. Ha? Ngam, idi asidag kamin ije lugar tayo. Nasabat da kayo matan anakalugan iti tricycle. Nagbelt na adagos ni Ma'am Althea, tapno kamakaman da kayo. Ngam daksang gasat. Kasaan min anasiputan tinagturungan, tinagluganan nyo. Kasta ka di. Una na, impakaamok nga rod adagos kini Miguel. Ngam napaay kami lang anang sapol kada kayo. Agsubli akod, iti balay di Marcelina, iti day di agod daway. Nagdagsat ti barukong ko. Tanakitak tinagbanagan ti balay ko. Sa anak katurturog. Imbaglakit din. Taanda ni Marcelina anangan dingay kanyak. Nagsingpot day jay, agayam ko. Kadwa. Igaman nyo na imbat ti talitikal ding. Tama nga nung makabulos. Bunbili! Sigurado nyo lang ha. Ado a kwarta ti katukat ti droga nga adda iti tiyantikal ding. Nagbayag matan siya kumatang iti kalding, Bili! Basta guray tayo lang. Di kayo matagtagan. Mabisin kami ngaminan, Bili! Di kang ng rabi! Basol yun detan. Tadi kayo nangan sakbay nga dapat na tayo. Balot! Ah! Balot! Bili! Bata kayo! Naglaklakaw iti balot! Gumatang tayo! Ala, Balot! ayaw pa nyo jaglaklako iti balot. Tasya kung timakamong agbayad iti kanan nyo. Ayas! Hoy! Balot! Umasidag ka dito! Darasam! Ano tigatanan nyo, sir? Basta ibabam ti basket mo, tamangala kami latan. Di ka madanagan tado ti kwartak. Bak na nga. Uwan, sir. Ala, ala kayo na ti kanan nyo ang balot. Nakadwa. Ayas! Dayjayan ni Conrad. Nalpasan anangan dagiti kakadwa ni Billy iti lakon ni Conrad abalot. Adda nagsardeng ako tsi iti asidagda. Nalabit. Daytan ti ururain da Billy abayar ti droga. Dayjay. Papanawanan ni Billy ni Conrad. Kat pinaturungan na pa'y iti paltog. Sana nagbutang ni Conrad? Amo na tinaramid na. Kat pimanaw latan. Gusto pa'y lang tiatap ko. Dayjay. Nagnawat dan. Kwarta laki di tinyawat ti lalaki kinibili. Ilugan damat ti kalding iti kotse. Saan agagangay makakita kay ti may lako akalding iti kastoy nga oras. Nang runa. Kat armado da amin. Pumanawan ti kotse naglaon iti kalding. Adda nang paltog iti kotse nang iluganan da iti kalding. Kat dagos mo't naglugan da iti kakadwa ni Billy iti kotse da. Pumanaw dan. Asino tinang paltog kadakwada. Sir, ang pikinaltugan. At anang sanop iti kutsi anang iluganan da iti kalding. Juan Conrad, basta lamang talagang dito'y pader. Natalgad ta dito'y. Sa bali a grupo da kita lalaban. Kat nakapanawon ti grupo da Billy. Anya ti aramidan ta, sir. Panagkunak, double cross to'y napasamak. Saan ta makibiyang iti daytoy? Baybayan tangag lalaban ta. Sana bale, naitimbrik metan kadag iti pulis. Ti posible ang mapasamak ita arabi. Nanaman niya, rabiyo na yun. Siyaklatan ti manguray kini Miguel diti Salas. Maturog kayon. Sa anak ang makatpurog. Aging gaadyak mapasangpat ti anak ko. Ay, unay mat ngaminan ti gayam ko. Tanagbayag asumangpot. Kasta una yung tigagar ko ang makakita kan ko, ana, Toro. Iso abay-bay ang naklatan. Mana, mabait na ang na na. Mangtimpla akman iti kapita. Tapno saan ta nga agtuglap ang manguray kini Miguel. Ha! Ada nagsardang ang motorsiklo iti batog, Toro. Simangputan ni Miguel nana.
Mailasin ko ti ungor ti motorsiklo na. O sige, siya kun ti mangilukak itiri daw. Siya kun. Ay, naanak ko. Ay, naanak ko, aya. Kung nagnudikan sa magpatpay, itayak pa yung mangururay ka ka. Pasensya kayo, nanan. Ado lang amin tinaramit ko itiruhal. Kumusta kayon? Si Katirumbang ako musta, Miguel. Nasaya ataklatan, nanang. Kunaknoan yan tinapasama ka na kayo. Kalaat ngamin ti panagpukaw yun. Anak ko, Mabalin ka di amamuhak. Noan niya ti rason. No api-api manaw kayo iji balay. ako Nanan, ibagayo ko makanyak tipod no. Nabayag ka sinapsapol kayo. Ket dakkel unay ti panagyaman ko kini Althea. Ta iso ti nakasarak kada kayo. Juan Miguel, kinasaritak ni Althea. Kat naibaga na kanya ti ayan yung kanituro. Iso asimburo tak adagos kan kuana. Tinapateg, ket adda kayon. Nakasubli kayon. Saan kayon apagparikotan pay? Toron, saan nga nayon ti panagnad tayo dito'y kundo unit ni Althea? Anya ti kayat masawan gayam. Nakababain launayan kan kuana. Adon tintulong na kada tayo. Isungag sapultan iti pagabangan tayo abalay. Anya? Itamat lang gayam. Mangsapul tayo iti pagnadan tayo abalay. Oops! Wait a minute, gayam. Ibagata pa'y akin ni Ma'am Althea ti panggap mo. Ang mga nugumura dayjay. Lukal lang at ipapanaw tayo dito'y kundo. O sige. Ilawlawag ko kan kuana ti amin. Siya akong ti makaamo, Tora. Ma'am, nasaya at tasing marungkar ka dito'y kundo. Adda na patag na ibagakan ka ni Miguel. Anya ti ibaga ni Miguel, Toro? Ma'am. Sige. Siyak lang ti mangibagakan ka. Total, saan pa'y matasimang patda Miguel kan nanamalya? Anya nga minday ta. Ma'am. Panggap ni Miguel ti umakaron iti pagnaudan. Anya? Mabalin, ma'am. Diyak kayatan ti pumanaw diti kundo unit. Apay ana panunot ni Miguel ti umakar iti pagnadan. Mababaing kanukan ka, Ma'am Althea. Ngamin, adon tinaytultulong mo kada kami. Apay nga minapanunutan ni Miguel dayta. Siya ka mismo tinangibaga at ituyan ti pagnaadan niyo. Diyak man amo kin ni Miguel. Takla at anapanunot na ti umakar. Bayam na kasaritak ni Miguel. Saan aparikot kanyak? Nga oray pa'y mano atawan ti kayat siya apanat naod dito'y kondo. Awan parikot kanyak. Naibaga amin ang kanyak ni Toro ti panggap mo, Miguel. Kaya't man ti umakar iti pagnadan. Althea, talaga nga mina nakababain launayan kan ka. Ti panagnaadmin dito'y kundo unit mo. Anong tinaitulong mo kada kami? Nang runan launay kininanang. No saan nagapukan ka? Saan pa nakasubli ni nanang itiden nami kinitora? Nagdumog ka matan, Althea. Napaulimag ka. Maawatak ti kay papanan ti panagdumog mo. Maragsa kanak. Iti inaramid dagiti buyot mo. Anangagaw iti drag mule. Kadagiti buyot ni Sebastian, Mayor. General. Balik iti naramid dagiti binaon ko. Kansalang apanagagaw iti drag mule ti panggap ko. Anya pa'y, Mayor. Re-revoke ti transaksyon ti grupo ni Don Braulio. Iti kasta, madadal ti negosyo na kadagiti suki na aparokyano. Kat no natadalan ti panagtalak nagiti parokyano ni Don Braulio. Pumigsanton ti panaglako tayo iti droga. Iti ababa apan narita.
Tatayon ton ti pagatangan ti ado a parokyano iti droga. Bilibag, iti dayta kapanunutam, Mayor. General, pamaranglang ti pakpakita kani Don Braulio no agkita kami. Kinapudno na. At binaon ko a hired killer amang patay kan kwada. Magagaran kagadin para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Boss, napatagtibagakan ka. Ano na ita, Bailey? Sigun iti informante tayo. Rumrumwar ati grupo tayo umitlang tinang double cross kadagiti buyot ni Don Sebastian. Anya? Ipakasdawak, boss. Kasanuan namon nagiti sa bali ag grupo ti transaksyon tayo iti grupo ni Don Sebastian. Diyan mo, Bailey. Nalaiman dagiti naduma ang grupo ang mangalang iti impormasyon. Boss, Mawatak tirik na ni amigo Sebastian. Napukaw ang naming pinsan ti drug mule kan kuana. Katakal agatan ti kasukat na ijay. boss. Ngam tijak kaya. Anda tayo. Ti pampabasuran na nangagaw matlakan kuana iti droga. Boss, iti dadya ka nito. Imanaw kami latan, idi adda nang nagmiaran ni Pakter Malay. Katikot si dagiti buyot ni Don Sebastian ti punterya dagiti sa bali a grupo. Nalapit aday tati nang ibasaran ni amigo Sebastian apasamak. Bill. Saan nyo man lang at tinulungan ti grupo na amang parmag kadagiti nang sanab kadakwada kabusor. Iti papanaw min iti dadya lugar, boss. Nasabat ni mutan dagiti umag-responde pan nakabagiti lintang. Anya? Boss, kaslada nang itimbre kadagiti pulis nga da mapasamak arangat iti dadya lugar. Ngamin, nagpartak dagiti pulis na nagresponde. Kasta? Wan, boss. No panunutan na naimbag. Mapaspasamak pa lang tirin nupak. Sumangsangputin dagiti pulis iti pakapaspasamakan tirangan. Pili. Tilang may bagag ka na kayo. Agsipot. Kan agalerto kayo anaimbang. Ngamin. Saan lang amay may sa tikabusor tayo. Nudikan. Aduda. Sir, sana ka nagbidot iti atap. Apay, Conrad. Iti pa nagkapok iti sango ti pagadalan. Nailasin ko dagiti agtutubo nga gilaklako iti siyabo kadagiti estudyante. Aniya. Sir, malagip mo kadi, idinagpakan ni Ma'am Althea kadagiti street childrens iti kalabas. Wan, Conrad. Dagiti agtutubo ang nakipila iti makmakan. Kat agilaklako daytan iti droga. Aniya. Sir, panagkunak. Adda mga aramat kadagiti agtutubo a sindikato. Tapno agilako da iti droga. Tiawanan bain aton Braulio. Isu ti atapak nga kin aramid iti daytoy. Sir, Nagiwaras idi ni Don Braulio iti kwarta kadagiti agtutubo. Kunakon kat. Adda kasukat dagiti intultulong na kadagiti ubing. sir, Pagparparangan na anasaya at atawa. Ngam iti likodan dayta. Demonyo ti awanan pain. Ayan dagiti koleksyon na kwarta. Atoy sir. Kompleto dayta a kwarta. Awan kurang na. Okay. Antay mo titangdan nyo naglako iti droga. Gapo tatalo kayo.
talugasot magtitid ko kada kayo. Nagbasit na, sir. Kurang ti talugasot. Anya? Amo yung kagreklamo? Nagsimple lang mo ti inarami dyo pa naglako iti droga. Agam di kayo madanagan. Tanayon nakto pa iti kwartayo. Paiso, sir? Paiso ka dito ka? Wen, agnanayon ng ti trabaho yo. Tunggal at damay lako a droga, at damot tang danyong itid ko. Iso di kayo madanagan, upik. Na may sak man ang nagidag tutubo. Sa gagasot lang ti tunggal may sakadakwada. No dagiti talaga po sir ti baon ko. Nangina ti tangdanda. Dakal agatan ti maliksab ko iti koleksyon ngayon ko ita. Ti bagak kaniton Braulio. Nangina ting tangdan ko kadagiti agtutubo. Ne. Asidagak gaya man iti mansyon. Boss, adto yung tinaduma koleksyon tayo tinailako at droga. Very good, Billy. Good? Kompleto ka di matlag na ito, eh? Awan surok, awan kurang, boss. Good. Kumusta matandang iti tarakan mga bing, Billy? Kasta una tiragsak da iti nyawat ko titang danda, boss. Nanginatintad ko atang danda. Tapno nagagat da nga aglako iti droga. Kastaya. Uwan, boss. Ket iti anyaman nga oras. May baon ko dagiti agtutubo. Gaputan nangina titang danda. Sana parekot kanyak numano titang danda, Billy. Tinapatan? Maaramat da nga aglako iti droga. Sky's the limit, Jaime! Ado ti kwarta kita! Aglandak kayo ti arak! Talaga, nagsumpit ka, Billy. Ang mapanulutan ti kakadwa ba? Siyempre, mata! Yan sa tao. Sikat ti kasukat na di kardo akad kadwa. Jaime! Iso iti ka na nakadkadwak nga ginom iti dahito yung house. Padamot lang at alangkyaw kung man nanaw na iti kardo. Yan ay kamata na mangikumpara kada kami dahil di kardo. Billy. Ay, nasayar pa, ikirik na. Apay sumat! Awan tinagdumaan nyo bulilikong. Kanya. Oh, apay akas tati pa ng kititang panyak, Jaime. Kasla kamutan kumilaw, ah. Imbagak matan kan ka. Ajak kaya't ti mawawangan iti bulilikong. Kaya't nun sakit iti may pada iti pinaltuga kalakay. At nang ibagakan niya iti bulilikong. Sorry. Si Kamet Jaime Velasco. Luklukon na ka na, Billy. Ops, relax. Naprabakan ka na, eh. Amok mo tadi mo kaya tadang ganti si Bubu kalanagan mo. Mangyayam. At naman damagakan ka, Billy. Anya dita. Ibagam lang ta si dadanak adungan. Nagtakaw ka man na iti Shaboy dyan laboratorio niya. Isungado man na ti kwartaam. Tangiwat mo. Mga no damakangagkan ka. Just kay ka. Pudno ka ti atap ko, Billy. Sana ka nagtakaw, Jaime. Uminom ka lang tani ti arak, tasyak ti makamong agbayad. Kasi nagmamad talapayag mo kanyak, Billy. Apay, kanya taramidam? At dayarasas ko kan ka. Sige, naisot ti kayat mo. At damanan milagro ngay naramit yo. Kinito nagustuhan niya. Anya, laglag ka talaga, Jaime. Ang pudno ka, my friend. Bilyonaryo nito na gusto. Ado, ti kwarta na. Ala, ipagamit akan niya. Kanya ti sikrito yo. Kung saan, ipagamit kan kwa na. Si tatalukot ka mangisagot iti bagay. Basta ikanak mo ta, iti ado a kwarta. Surutak ti kotse ni Don Braulio. Dua akot si timang baybayabay kan kuana. Sana ka basta makapagtignay. Nga mapaman ang makakita iti napintas at tiyempo. Sa anak abong din amang patay kan kuana. Adun nga agtutubo ti madadadal ti biyagda nga po iti droga. Dajay. Nagsikkudan nga agturong iti sabali nga ini. Apag isulaan ti distansya kadakwada. Iti kasta.
Sandak amadlaw amang sursurot kadakwada. Boss, nakadaron tayo dito sa bali ngayon eh. At datayon iti sentro. Awan pa'y tirumrumwar ka na kayo dito'y kotse. Ang paliiwag pahingaw mo na. Asino ti paliwan nyo, boss? Dagiti kasarita katatao iti dayta pasdag. Sa narumbang nga saktiw mo na makasangpet iti nagsasaritaan mi alugar. Di kayat ko, siya kakanayon ti maudi when maururay. Ha? Oh, gitarang beli. Dagiti manal nakakatuwa tayo. Nagsaldang ginawa ko sa iti isaan unay nga dayo. Kadimsagdan. Awagak ti cellphone ni Resti. Tagsublida iti unig ti kotse. Sanan. Nakadlawan dagiti kasarita katattao abuyot ko. Dagiti dimsag iti kotse. Isungam mo ng tikagda. Boss, Dumsag akong bili. Kabayatan tikagdak iti dayta pasdag. Agsipot kayo lang iti aglawlaw. Tama nga no da kabuso. areglado. Boss. Imunagan ni Don Braulio iti pasdag. Kat naka-alerto mat dagiti buyot na. Sa anak nagparnoy iti riribok. Ado dagiti may raman nga inosente. No at na mapasamak arangat dito'y sintro ti iling. Sana may satel daw. Agdan tugon daway ama tsambaak ni Don Braulio. Kat apaman amadanon dayta ka nito. Sigurado at tipan nakatay na. Pagandarat matlang ti motorsiklo ko. Baliwak tumanan ti mang surot kadakwada. Ma'am Altea, agyamanakan ka ha. Anya ti pagyamanam kanyak, Tor? Gaputa saanan a pinatuloy ni Gayam Miguel ti umakar iti pagnawdan. Nagmayat lang arudan ti konduyonit mo. Maawatak matkit din ni Miguel. Timbaga kan ko na. Awan ti rumbang apagbainan na kanya. Sa maysa. Manmanong matla nga umayak dito eh. Iso nga rod ti bagbagakin ni Gayam Miguel, ma'am. Ngam ti pride na ngamin ti agarikan ko na lumaminsan. Nga na, bay amon day ka. Kat, kumusta ni Nana Amalia? Natalina ayin tirik na na, ma'am. Madlaw pa yan itilangan na tinapintas nga aura. Nasayahat nga rod no kasta. Tora. Oh, apay, ma'am Altea. Kala at alimidam tiro pa, ma'am. Adda ka di parikot? Bantayan nyo ang naimbag ni Nana Amalia. Kasapulan na ti panarabay ko. Aha. Apay, anay bagam ti kastang, ma'am. Oh, ma'am Altea. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Ibagam ko makanya. Diyak maawatan nga mintiriknag. Kaslada na dagsana. Uno, pakariribukak. Ha? Nan, riknaak man timuging mo, ma'am. No nabara ka. Ang mga nyo makagurgurigor ka, mat. Saan ka masakit, Toro? Ungarod ta saan ka mat anabara. Kunak matkan ka sa anak ang masakit. Kanayon lang amin tipuyat ko. Iso sa anak itana ganay kay. Ang mga mat no siyaklatan, ti pampanunutan, ma'am Altea. Iso di ka makaturturog. Anya? Joke. Trabrabakan ka lang ang amam. Iti kasta, umisam ka. Nagliliday ngamin tirupam ita. Sa bagay, uray no naliday tirupam. Napintas kalata. Anya? Un, ma'am. No kayat mo? Ipasyar ka ijimol. Tapno maiwaksim tiliday mo. Uray ang pag napagnatala ang itiunod ni mo. Oh, anya ngay, ma'am. Mayat ka? Oh, sige. Kaya't kumatday ta, Toro. Ayos! Si Malatim palapal ko apalikas. Maidig ko ni Ma'am Altea ijimol. Toro,
Nalpastan ang nagpa-share dito mo. Aglugan dan ini kotseta. Adda na sa mga amang amot ko. Diyos ko, diyak matinalaptan tinagpasangaw. Kaba ba impay kitin? Ay, dakasan, madiday to yung Amerikag na. Apay adi ka makaid na. Anya ka rito mapaspasama kan ka. Ko ma'am, urayan nakbita. Ay, di akong malapdan. Rumuwaran at ka. Ay, una yan ni Toro. Kasano asaan nga agsikal ti tiyan na. Kat agduduma ti kinay na. Lukatak ti ridaw ti kotse. Sino ti? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Diyos ko. Success! Nagdudo mga minti tinirak itay amakmakan. Isa asing makit ti tiyan ko. Asiduga kon iti ayan di kotse ni Ma'am Althea. Kababa impay kit din ang mga uray kanyak. Ne, apay ngay. Awan mo't ni Ma'am Althea diti kotse. Adda nga tanapanan na. Ha? Titulbak ti kotse. Natin naglakit din ni Ma'am. Tinasayaan. Pidutak titulbak ti kotse. Sa dino nga ta tinapanan ni Ma'am Althea. Apay ang naragrag na titulbak ti kotse na. Sa palitag parparik na kanya ka. Tinasayaan. Sa pulak ni Ma'am Althea. Tinawagan nak ni Toro nga da iti kwerpo ti pulisya. Anya nga tati aramidon na ijay. Kartingak pa iti magna. Dayjay, nakita na ko ni Toro. Nakatakder iti ruangan ti police station. Toro, anya tinapasamak? Gayam, nasayang tadakan. Apay, Ni Ma'am Althea, mapukpukaw. aniya. Saan nakpay ang makapanaw dito yung kwerpo ti pulisya? Takasarita nakpay ka no ti investigador. Ibagam kanyak no niya tinapasamak kini Althea. Gayam, ang mga noda ng dukot kini Ma'am Althea iti car park ti mall. Aniya. Adto'y titulbak ti kotse. Napidot ko. Naragrag namin iti abay ti kotse. Sigurado ka iti dayta nga ipagbagam, Toro. Gayam, madanagan ak unay itayan. Iso nga impak amok adagos kadagiti security guard iti mall. Tapno sa pulin da ni Ma'am Althea. Kalpasan na, nakikoordinate na kadagiti pulis. Iso nga adda kita ditoy. Nagsakit ti tiyan ko at tinanong ti lalaki. Kat napukawan na kitipo at itay. Diyak makagarawa. Gaputan na kapungo. Kan nabarabadan lagi ti mataka. Sa dino nga tayo ti ayan ko. Adak turong ti ayan ko. Sino ka? Apay nga yung pupuklak dito ay! Agsaw ka! Kasarsarita ka! Mabit lang! Pangasim ka din ang panawan! Waya-waya anak! Diyos ko! Tulungan anak! Sa dino di ayan ko alukar! Sa dino dahi tuway! Abi una yan. Saan pa'y laang anagawid ni Ma'am Althea dito mansyon? No kasto'y amarabian kat umawag mo't kanyak. Rosalia? Day, Don Braulio. Sikamot gayam.
Itay kapay dito'y abay titawa. Kasla dapat padaram. Huwag, sir. Or-orayak ni Ma'am Althea. Apay? Saan pa yan nagawid dito'y mansyon? Saan pa'y nga ron, sir? Ijak amaw no anyan tinapasamak kan kwa na. Tarabiin kat na iawan pa'y lang. Nalabit nga dalang napatag nga inaramid ni Althea iti restaurant nga. Ay, nalabit akas ta, sir. Ang apay nga akas to iti marikrig na. Anya gamit ti marigrig nam. Nagpigsa ti panagtimbayo ti barukong kaw, sir. Diyak maawatan ti riknak. Bisin mo lang na ita, Rosalia. Saan, sir? Nga may nukas to'y amarabian ni Ma'am Althea. Awagan na, kat ipakamuna no apay amaladaw. Anya? Sana ka makaturaw. Aging gajak makita ni Ma'am Althea nga agaway. Tinasaya, umawag kayo dyan restaurant. Amangan na dalang itay. Ay, sige nga ron, sir. Umawag ak iji restaurant. Kumusta, Rosalia? At nakati dyan restaurant ni Althea? Awan, sir. Nagmalmalom ka na asana na pa ni iji restaurant. Jakmat nga ron maawagan ti silpon na. Unattended mode. Anya? Ne, sa di nangarutan nga itinapanan ni Althea. Sir, Mala. Mapangkan ni Jessilad mo. Siya kung timanguray kan ko na. Ang mga nadalang napatag nga inaramid na itiruhara. Iso ang narambihan na nagawid. tigil ba raw? Talaga madanaga na. Nagpatnaga saan ang nagawid ni Ma'am Althea. Nana Rosalia, kinapudno na. Sapsapulan mi ni Ma'am Althea. Ibaga kada kayo tipod no, nana. Anya day ka ba raw? Nakablatar iji kwerpo ti pulisya ti panagpukaw ni Althea. Anya! Adda iji konduyo ni ti Kotsena. Siya kung tinangyawid. Kalpasan ti panag-imbestigar dagiti pulis. Ay, aguray ka, Miguel. Ijak maawatan, dagiti bagbagam kanyak. Nana Rosalia, siya kung timang sumbat iti saludsud mo, kinigayam Miguel. Ay, pangaasim turaw. Anya nga min talaga tinapasamak kini Ma'am Althea. Kuana na, siya kinaudi ang kadwa ni Ma'am Althea iti car park ti mall. Idaglugan kami kuman iti kotse. Kailang at asim makit ti tiyan ko, kat napanak iti comfort room. Idag supliak. Awan matan ni Ma'am Althea. Hindi ako nakita. Kailang at latan ang nagpukaw. Anya! Kailangan tulbak ti kotse tinakita, gaputan nargrag. Diyos ko! Dagos mat ngayon pakamok kadag iti otoridad tinapasamak, nana. Ay, Diyos ko! Sa dinong at ante ayan ni Ma'am Althea. Di kay madanagan, Nana Rosalia. Sa pulak ni Althea. Aramidat ti amin na pamuspusan. Tapno masapul. Sla na ulit dyan napasama kan idigan ni Althea, anak ko. Wananan. Nagpaspasara kami anang sapul kini Toro. Iti aglawlaw ti probinsya. Ngam awan nagbanagan ti pagnami. Diyos ko. Anya nga tan tinapasama kan ko, ana. Sapay la kumatawan dakas ang mapasama kini Althea. Ni Apo Diyos ti makamo ka ni Althea. Tila ang maitulong ko ita. Kat ti panagkararag ko. Asapay la kumatawan ti dakas ang napasama ka ni Althea. Nanang. Miguel, saan nga taa dyan ang dukot idikan ni Althea? Tinang dukot matlakan kwa na ita? Jak masungbatan da ita, Nanang. Oh, talaga ang nagdakasan tilubong. Inton bigat matlaing. Kasaritak di amamok a pulis. Noan niya ti development ti panang sapul da kini Althea. Anya?
Mapukpukaw ni Altea, kunam Rosalia. Huwag, sir. Kasano ti panakamo iti dayta? Nakasarita at ti may sa kadagiti gagayam ni Ma'am Altea. Ilawlawag na kanyak ti amay no kasanuan apukaw. Asino dahil jay agayam ni Altea? Ay, ibagak nga ta, ada Miguel Genturo tinakasarita. Sungbatan na, Rosalia. Mulmulagatan na matlatan. Ha? Ay, ikwa, sir. Ay, mangpartwataklatan iti sabay, anak. Oh, anya ka din ti mapaspasamakan ka, Rosalia. Sungbatan na kung ano kabilan kalangan, ha? Ay, ikwa, sir. Namo kinidalay. Uwan, kinidali agayam ni Ma'am Altea. Just keka, Rosalia. Nagan lang ti gayam ni Altea. Nagbayag ka sumumbat. Ay, pasensya kan, sir. Nagadungameng ti pampanunutag. Kaniya. Apay, adda ka di panunot mo? Ha? Ti amukat awan ti panunot ti kaskan ka baga. Don Braulio. Ala, panawag na kong ditoy. Masiguraman amangkit kita kan ka. Ay, sige, sir. Pana. Dasam! Uwan, sir. Indakaon. Laglagabakbakitan. Adda ka no panunot na. Idin to ta dinamat amo dagiti isong sobat na. Hanggang. Pudno nga ta. Amapukpukaw ni Altea. Boss, anya tinarami dagiti informante diti mansyon. Kinasarita kita. Amuan na no sa dino ti ayan ita ni Altea. Apay, boss. Anya tinapasamak ka ni Ma'am Altea. Mapukpukaw. Anya? Kasano na pasamak na ita, boss? Imbaga kanyak ni Rosalia idirabi. Duwan nga daw itangawan ti damag, kensa na nagawid ni Altea dito yung mansyon. Boss, ang mga dalang mat inaramid ni Altea iti ruwar, adi na pakpakada. Awanan ti adupay aso. Ah, Rasaritam amin a koneksyon ko iti dayto a probinsya. Ket sapulan tayo ni Altea. Areglado, boss. Anya, mapukpukaw ni Altea. Awaw, siksi ko ng pili. Unay me. Isang agsagana katarumwar tayo kadagiti kakadwa. Ngam, sa dino nga iti pang sapulan tayo kenkona. Tiyo muna nga ramidan tayo. Kasarita tayo pa dagiti koneksyon ni boss iti daytoy a probinsya. Bari nga nakalap da nga impormasyon no sa dino ti ayan ni Altea. Anya nga iti may katwa nga ramidan tayo. Awanan, basta kasarita tayo lang dagiti koneksyon ni boss. Tingay may katlong nga ramidan tayo, Billy. Anya! Anay! Ay, tilabayan ko. Ay, nagsakit ti pa ng tapis mo kanyak, Billy. Di nakman mabrabakan ta na pulot ti ulok, Jaime. Seryoso ti bagbagakan ka. Saan akalukwan? Sa anak mo tamang rabraba ka, Billy. Agdamdam magaklan. Tinapis nakit din. Pit nagsingputak mo tatao. Anya? Ulitin man ti kinunam, Jaime. Nagsingputak ka tao ko na. Agpampamarangak lang at iprong. Oy, Jaime. Dakil ti nagdumaan ti ulbod kan agpampamarang. Ah, Saan ka agpampamarang anasing pet? No di ket agol ulbod ka. imposible ah. Mala. Agsagana ka kit di tarumwar tayo kadagiti kakadwa. Ada yung tinagturungan ti saritaan ta. Laglag ka. Laglag ka mata. Ne, anyat kinunam? Awan! Adaya mo timbaga. Panunot mo lang tinanggag mo. Ate mo pa ti babaya chismosa. Limal lalakyan ka tarabitab. Anya ko mati pagsiksikuram kanya. Tunggal nagsawa. Ipagamamang lukloko ah. Anya nga iti kayat mo. Anya? Lumaban kan? Jaime Velasco? Saan matgadi? Saan, Billy? Ano di? Ada mga papusi di bakit? Sino ka? Ikatam tinay baraba di timatang. Pangasim ta di nakigaman. Umadayo ka. Adaywan lang. Saan? Anya ba ay dagiti sumaruno ang mapasamak?
Papagayam, diyo liwaya na dinggen, itituloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.